Mama vraiment unisaidie. Kuna kosa tukilia umani kampata basi tunaenda. Haezi minoti 5 wambariye gutyo nyene. Njoo yana Na. Vraiment karibu msi. Shoferi ute? Karibu. Wewe tu nyuma nilikuwa naangoa kisha 20. Urabizi ko kombo taxi ari taxi yanjye. Ndacha imodoka yawe ndayibira byatari. Merci. Ariko shamenyesha wahinduye utuntu twinshi cyane. Ewana. Kandi karange uri ku mico kabisa. Njoo yako tu kabisa. Karibu pasi yako vraiment nilikuwa nashaka pasi yako. Ariko bamubwire waritse nkaza gukora publicity. Ufutura gafoto na kombo taxi yawe nza gukora publicity. Vraiment. Mera neza kabisa. Mimi ana banazoea fanya banazoea. Ako? Ya. Akosha. Yo niyo nzakoresha. Kozo sare nziza se. Aha. Toni rudisha nyuma Toni. Sasa? Akajoka mzuri unaona? Aha, ili shaka. Akajoka bien sana. Unaona niko na tugisi niko na imagine gisi utakoshaka kapamba pale kisho naandika chino naandika ko madame chauffeur wakiana murejo mama pale tu manduku waniacha. Ariko uri ni wa mbere mu karere ntabwo ari ukubesha shaka. Kweli? Reka tugende nje mu kazi. Karibu wa mugabo. Ntiwinjira ahubwo nagenda kuyemo. Ngoki? Mana icyo runisi. Urazi ko taxi dushaka kwipfiramo turabyina. Mama tunaona ni cyo nopende ngi mu taxi. Iki kibazo se? Ibini shofe ugurura kapo nkuremo ibintu byanjye. Nyarutsa. Unakuwa nini? Hera. Iyi ni nkuru ndonse ubunyene kuri Facebook. Ngo kombo taxi n'izindi taxi zo ngaho ibugo. Zirafashanya n'abagizi banabi mu kunyuruza abantu. Ndabi. Mada, ukonze ko nta kibazo ni nagira mu muri kombo taxi ra? Bandu. Ziri kurambwira nibiki none iyi si foto. Raba iyi foto. Reka turebe ifoto. Wowe uri kurambwira yuko uyu muntu ubona ariko yinjira ku bushake bwiyo canke bariko baramwinjiza ku nguvu. Ariko mada. Si kombo taxi yangu. None waruzi ko ndiko mvuga ibintu nabo. Reka ndebe umuntu wayipostinze. None umushingana. Iki kinyamakuru cashize inkuru hanze. Ni kinyamakuru twizeye neza iyo tanze inkuru twe tumira bunguri nta nukubaza ngo byagenze gute. Lakini madame nakubwiye ntusubire kunyegera. Uranyumva neza? Gatureba ariko mada. Ndabira. Ibi ni bikigamana yanje. Wewe ahubwo ikintu tugiye gukorera. Iyi modoka yawe tugira tuyiturire usanga ari amakara gusa. Hinga madame kazibemwe amahwa. Umwanya iyi nkuru igiye hera raba iyi minota imaze igiye ku rubuga. Raba abantu bamaze kuyiraba kandi bakemeza neza bakanayikunda bakanemeza neza yuko ari yo. Ivyo ibintu bibo kwegeranya ndabizi. Ureke rwose ko yagira ubirumiro kuma mushoferi. Ubanza utega amatwi nkubwira. Niko. Ibyo bintu ko urimo kubeshya. Ndiko ndabeshe jewe none inkuru ntiwayiboneye hera wabonye ikinyamakuru cyayishize hanze. Waruzi ko iyi foto ari nge wayifashe. Ngo guki? Waruzi? Ngende umunyamakuru, Nicyo kinyamakuru nicyo nkorera. Ngende ntakuze nturebe ibikoresho ko ndi umunyamakuru. Ntabwo uri kureba ko ndi umunyamakuru. Bagiye buvuga ibintu muhagazeho kandi musobanukiye bada. None ugira ngo sinabisomye je. Reba ya mafoto. Reba inkuru, reba ino nkuru. Iyi ntabwo ari no foto. Iyi sindi nawe ubona ko bijyanye nazi foto yigiye kimwe. Oya subira kuri ijya foto. Ntabwo ureba ko ari iyo ntabwo ureba ko ari foto. None ko mbona ari ya foto nyene. Hanyuma n'ikinyamakuru akabari cakindi nyene. Nibyo ndi kukubwira nyene. Ngabo umutwe w'amajambo ko titre atari imwe. Inkuru no kuvuga ko atari imwe. Mva nkubwire rero madam. Ndakubwira ko iyi foto ngiye nayifashe. Urumva? Igihe abantu birusange bari barimo guhunga bava mu byabo. Iyi kombo taxi arimo gufasha abantu igenda batwara bajyana. Bari guhunga babanyarusange. Ndio. Mina kukumbuka kulikuwa kuna wengine ba journalist si ndio? Zini ngende umunyamakuru nkora. Bandu kusinye nitafuta mbia mama lakini akupenda kunisikia lakini. Subira unyereke nda. Sindavyumva neza. Nukuvuga yuko iyi foto yawe hari umuntu yayikoresheje kugira atange iyindi nkuru idahuye nico yafatiwe. Ahubwo nungutse igitekerezo. Reka nzakora inkuru ishingiye kuri iyi ngiyi. Inyomoza kino kintu. Kuko niba gikomeje gukwirakwira nanjye ngomba kukinyomoza nkoresha itangazamakuru. Nukuri. Mwanyemera nkabafata agafoto. Noneho nkazagakoresha nyomoza iyi nkuru koko y'igihugu irimo gukwirakwira gutya.
shofe uranyemerera impagarara impande yawe nivyo nari ndakuremeza hakuna shida mama hakuna shida tuje he duhagarare he oya naho rwose nta kibazo kombo taxi iboneke inkuru yerekeye kombo taxi kombo taxi gutyo aha uko gaposteri